dia apa no? Batu-bak tumbuk kan yang mah. Badan bacakak je mamak dan jui. Manga. Gara-gara meminjam piti. Tu le dapet. Ang dangal ceritoi ko ah. Ang ngosol ada bab tu. Jadilah. Hari pagi orang babi dua tarui kamu warung. Rabab diosoh cari tomasua iko tak jadi bana jo diri ambo matuane. Laksanakan penuh. Siap laksanakan. Anak baru mati tasapi di ujung dahan. Iko pengalaman hidup nan paling baik sampai kini ambo rasakan. Itu derita lo. Eba awang ko kawan-kawan tapi aden ang cemekan juo. Sorry Prai. Nandi sabui nandi baritokan tumpak kapado diri ambo samanja ambo babini jo orang Padang nan banamo ioneli. Hidui ambo teromang ambing bagaikan kapal di tengah lautan tanpa nakoda. Disangkole kata tompang kapagulo kiro tato ompang kapa karampaca. Lah karam penuh mah. Kabalai le anak rao-rao kapulang hari lapatang sado kerajola di kau tapi du indak juo sanang. Dan cubo pai mami ke arok kadape burang balam dan cubo jadi tukang ojek tapi ndak talok berambun hujan-hujan. Makoknyo aden pai mami ke kironyo dape burang antu. Makoknyo den baranti jadi tukang ojek bininan kini pace buru Tabarilah 2 pagi penuh mah. Tu kaba ajulai. Dek gara-gara cinta sudah melekat. Ciri ayam rasa coklat. Laden cubo pulau Karajo menjadi super trapel. Iyo menambang dari Padang sampai ke Pekanbaru. Di tengah jalan ada acok mengantuk. Nanoto acok masuk lubang. Penumpang muntah kasadonyo sampai penumpang protes kambo ketika tu ngantuk dada. Indak do bu. Oh mila lubang bu. Itu kecek dan ketika tu kabake penumpang matuane. Ala gale udah mengantuk melek lubang kecek dalai. Itu kata penumpang kabake dan ketika tu. Kalau modeko udah membawa otomada capek bana kami sampai mada. Kami sampai ke rumah sakit. Turunkan sajalah kami ko di jalan dah. Balikkan saja ongkos kami. Ya kami batu kau to saja. Pai ke Pekanbaru. Itu kecek penumpang ketika tu kebake ambo. Tapaso ambo turunkan penumpang di kelok 9. Ambo ndak jadi barangke ke Pekanbaru. Dek Malang nanti suwong. Tantak pula kucing di ambo di jalan ambo trauma dan sok akhirnya ambo dipecat dek bos trapel. Semenjak peristiwa itu Laden cuba pulau Karajo bakuli bangunan madu aduk semen sarato menyusun batu bata. Walaupun gaji ketek 100.000 sehari tapi den kau juo daripada dia menganggur. Malang pulau nanta suwo. Taimpo de ambo kapalo kawan 3 orang kanai dek batu batai.
Goari dan Karajo menjadi kuli bangunan. Adeknya suruh baranti nandek kapalo tukang pada suatu hari ketika tu ambo duduk berdua je bini ambo sineli di bawah batang karambi. Bakato ambo ketika tu kabake Nelly. Oi Nelly dan adek Nelly elok-elok simakkan bana jale-jale. Apa tu dah? Lah banyak karajonan dan kakok tapi ndak ada nama jadi mata kasadonyo koma Nelly. Kini ba itulah dek Nelly, daripada udah menganggur. Jika Nelly lai paham kita cuba pulo mengale cindu. Dek lain Nelly biasa membuat cindu pada bulan puasa. Perpaduan gula sama santannya cindu buat Nelly lai lengket di lidah udah alias benar-benar maknyos. Mana tahu cindu kita ko laris manis, kita bisa pulo naik haji mai. Oh, lai kok paham Nelly tentang itu. Menjawab Nelly ketika tu kalau ba itu kata udah tumpak kapado diri ambo dah. Ambo kamu nurut saja nyudai. Kalau udah paham ambo paham. Kalau udah oke ambo oke saja. Asalkan itu yang terbaik bagi udah. Berarti Nelly deal. Deal or no deal. Kami tos berdua jo Nelly ketika tu. Tapi seketek dek Nelly nantara soda. Kalau kita yo kemangale cindoda. Dari mana modal dapet dek kita dah. Menjawab ambo ketika tu kalau modal nan Nelly tanyo Nelly pinjam saja pakai beonda orang gaek Nelly. Mungkin itu satu-satunya nan bisa kita gadaikan. Kalau ba itu kata udah biarlah Nelly cuba dah mengecek orang gaek Nelly. Mana tahu Nelly le bisa meminjam pakai beonda orang gaek Nelly. Kata putih rundiang selesai, kamilah selesai meeting di bawah batang karambia. Nah Nelly lah masuk ke dalam menemui apanya. Indak lama di antaranya Nelly keluar dari rumah membawa pakai Hyundai. Bakato ambo ketika tu, yes berhasil, good job. Kau memang istri yang paling is the best Nelly. Dirimu pantas aku pertahankan. Dan ratingmu paling tertinggi di antara mantan-mantan istriku. Dan track recordmu tidak diragukan lagi. Ndak tangguh sanang nyuati dan ketika tu sajuak di dalam kiro-kiro PKB Honda Labarado di tangan ambo. Besok paginya pakai beonda langsung ambo gadekan lah dapet ketika tu piti modal untuk mengalih cindu. Ambo balik gerobak sarato termos, sarato membali seperangkat perangkapan mengalih cindu. Sarato ambo buwek merek gerobak cindu ambo. Cindu tak kacau hari hujan. Hari Sabtu ketika tu ambo lah mulai mengalih cindu. Tapi malang indak dapat ditulak, bujuk indak dapat diraya. 2 minggu lah munyo mengalih cindu. Hari nan hujan, hujan saja matuan. Sesuai pulo jo merek gerobak cindu ambo. Gale tauncang modal habis dan si Nelly lah hamil pulo mai. Bulan patang bini penuh melayan ini hamil ya. Itu kabar aju dewa angle. Wa angkat ingatkan pesan Bang Napi. Kejahatan tidak terjadi karena niat pelaku, tetapi karena faktor X. X apa? X itu faktor cuaca mau kasihnya. Oh.
Panganam bola mulai tak tumbuh indah adonan kadigadaikan kama minjam kamin tua rasanya ndak mungkin idiknya saja sabana susah. Tak pasuk aden pai ke rumah ranggai dan pai untuk mengadu bakato aden kabakeneli ketika tu udah pai dulu ke rumah mak Nel. Bakato Nelly ketika tu Nelly pai cedah. Manga pulo kau pai Nelly, kau kan tahu kau kini dalam keadaan hamil. Beko kau keguguran, malum jalan ke rumah mak urwa. Kalau itu kata udah, biarlah Nelly tinggal di rumah dah. Titi DJ saja dah, salam kamak yoda, salam kompak selalu. Jangan lupa dah, kalau sampai udah bek ke rumah mak, PC Nelly yoda. PC juga kecek kau Nelly, kau kan tahu apa udah paketnya indah ada. Yo, lupa Nelly dah. Honda diracak, starter ditakan, masih ni duit ketika tu. Masalah padi nak orang ganti yang pupuknya tampak di pamatang. Masih ni duit roda bagai yang menangi kabut di balakan. Ambo meluncur ke rumah mande kandung. Lah sampai candonyo ambo di rumah mande kandung, rem ditakan Honda baranti kota dicabui ketika tu mesin mati Honda dan parkir di muka rumah. Aden lah langsung masuk ke dalam rumah. Ambo mengucapkan ketika tu Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa no? Iya mak. Kiranya mak den sedang live TikTok di ruang tamu. Bakato mak den ketika tu. Apa kabar pono? Modelku mama ramba-ramba sika duduk di banda tolong iliakan. Ndang ada amak sambil duduk ikonan bana ambo katokan. Makasui ambo datang kamari. Ambo ka mencoba menjampiti kamak. Tapi tika untuk modal mangale kapatang lai bacubo mangale mak mangale cindu. Tapi apa kada yo modal habis gale tawuncang. Bakato amak den katiko tu piti apa jualan yang kapinjam. Piti dela habis dewa ang gara-gara modal waang barale samoneli. Karena waang barale minta pakai organ siang malam. Sarato minta kim plus waang minta pulo musik DJ. Waang kala tahu maponoi samanja apa ang maningga di gigi panyange amak ko jando singel peren. Amak karajo menjadi baby sister di rumah orang. Kini ba itulah de ang pono. Cubola ang pinjam peti ke rumah mama ang de mama ang kalai orang kayo di kampungku. Bakabun sawit baparak kata sarato inyo la toke pinang. Mana tahu le dape uang maminjam. Kalau ba itu kece amak ambo coba-coba juga lah ke rumah mama ambo. Mudah-mudahan berhasil ambo mak minjam piti ke rumah mama. Itu kece den kama den ketika tu. Sudah berpamitan ambo langsung barangke ke rumah mama ambo. Walaupun hati ambo sangat barek karena peluang dapat meminjam piti hanyalah 0,01%. Tapi hati ambo kari juo ketika tu ambo menuju ke rumah mama ambo. Nama-namu iyo Samsul. Indak lama di antaronyo ambo lah sampai di rumah mama ambo. Ambo masuk ke rumah mama ambo ketika tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah ambo no. Masuklah. Ayo mak. Ambo lihat mama ambo ketika tu sarang duduk di kursi ruang tamu. Sedang mencatat-catat buku sambil menakan-nakan kalkulator. Aden ko yakin mama ko kini sedang lapak-lapak proyeknya. Aden tentu sangat berharap baraye sawah di hati lambok sawah di bawah. Batanya mama ambo ketika tu. Apa kabar pono? Boleh nak lama mah persanden?
Itu kata mama dan ketika tu begitu tajamnya insting mama. Le sana-sana siapa bang? Dek ndak sana mama mangkonyo ambo kamari menemui mama. Rencana ambo mama ambo kama minjam piti ke mama untuk ke modal bau sama. Cuman ke mama ambo bisa mengadu di atas dunia ko. Dek mama lai orang kayo nomor 3 di Sumatera Barat, nomor 5 di Indonesia, nomor sabale di Asia. Bakato mama den katiko tu. Adan nyana ambo le pono. Lu kadang lu bantuan dek tu le. Aden bukan mambok mama, tetapi itu berdasarkan survei BMKG. Itu survei gampang, mah. Itulah kira-kira bakato mama dan katiko tu. Aden bukan dak niyo meminjam piti kabake waang. Aden ko kabarang ke umroh jemin tua waang bulan besok. Siap tu aden kapai raun-raun ke luar negeri. Hiling ke Jerman kami kabarangke kabasobok kami jebunda korlang. Setelah Jerman kami meneruskan perjalanan ke Amerika. Setelah itu kami barangke pulau ke Korea. Coba lawa bayangkan bara biaya perjalanan ambo. Alun tak masuk biaya shopping dan biaya membeli oleh-oleh. Rencana den ke memali kacamata tembus pandang di luar negari. Manjawe ambo ketika tu oi mama dan adek mama elok-elok simakkan bana jale-jale. Ambo mak meminjam piti hanya sekitar 5 jutanya mak. Ambo berjanji mak 3 tahun baru ambo lunasi. Menjawab mama ambo ketika tu. Bawang kau mau masuk juo. Lah jale dan banyak pengeluaran. Dah penyimak ang. Pakak mah. Aden lu kitchen pakak. Mama den mau kasihnya bukan waang, tapi aden praktekkan ke waang kini ko. Bakato aden ketika tu dengan nada fals alis baliang dan penuh kekecewaan. Pado den punya mama serupoiko indak bisa bake batenggang. Rancala aden mama ke bake orang. Mananga dan bakato serupo tu mama dan Samsul langsung inyo emosi. Bakato inyo ketika tu. Adan nyenangakan pono. Rato den. Piti den. Nanya gulu den angko apa no? Tua ketujuh de ang. Tua ketujuh de mama. Lah santiang kini yo. Baselerong cale den. Angkanak kandan den pono. Itu kata mama den. Keluar tua ah. Jadi awas rasakan di luar. Maka terjadi perkelahian antara Aden jo mama den. Baku hantam dene. Aden batenju jo mama len. Kok Aden lang tenju? Sorry kawan. Aden mencalik kapal waang seraso mencalik kapal mama den juga. Tu siapa nama? Dan tak tahu siapa mana. Tahu-tahunya adalah tiba saja di rumah sakit. Ande mama. Sampai hati mama tinju kepala den. Menjawab mama dan ketika tu. Ang tinju lah kepala den. Ti mama den kan? Dan ketek mak masih di bawah umur. Sampai hati mama menyanyi kemenakan sendiri. Kok dilaporkan mama ke kantor polisi, pasti mama kanai kasus penganiayaan. Melalui media ini ambo sampaikan mama kepada mama Samsul, tolong mama bayar mak hutang dan di rumah sakit selama dan dirawat. Lah penuh mencara cau jang. Minum buat lu. Tiba jam mah. Ada pulang lu ah. Ada gua rubek lu ah. Sama-sama sakit wak kira mau unjuk.